מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף צדיק ד' עמוד א'. ברוך השם זעמיר צוריק נאך א שיינע holidays. לאמיר יעצט אנהייבן דף צדיק ג' עמוד ב', די לעצטע פינף שורות, ואיכא דאמרי. די היינטיגע שיעור ווערט פארגעלערנט לעילוי נשמת ר' משה מרדכי בן רבי יחזקאל נחמיה. די גמרא זאגט אזוי ואיכא דאמרי, און כדי אביסל בעסער צו פארשטיין, לאמיר זיך מאכן א קורצע הקדמה, לאמיר זיך דערמאנען פון וואו מיר קומען. אונז האבן געלערנט אין די משנה אזוי, א עד אחד קומט צו זאגן א פרוי, דיין מאן איז געשטארבן, דו ביסט נישט קיין קאנדידאט פאר יבום, דו האסט דאך געהאט קינדער, קענסט חתונה האבן מיט א פרעמדע מאן. לויפט זי צו בית דין, און זי זאגט בית דין, קוק הער, איך האב דא א שטיקל פראבלעם, ס'איז נאר איין עד, ס'איז נאר איינער וואס זאגט מיר אז מיין מאן איז געשטארבן, קען איך יא חתונה האבן, קען איך נישט חתונה האבן? און בית דין זאגט פאר די פרוי, קוק אהער, ער איז עד אחד טאקע, אבער דו גייסט דיך בלייבן שטעקן אנע גארנישט. מען געבט באמת דיך די choice. גיי מאך דיין research, טרעף אויס, מאך זיכער אז ס'איז טאקע אמת, און אויב קומסטו אויך צו די מסקנא, יא ס'איז אמת, דיין מאן לעבט שוין נישט, ביסטו א פרוי דו מעגסט טאקע חתונה האבן. נאר זאלסטו וויסן, אויב די מאן קומט אן, איז תצא מזה ומזה, און נישט נאר דאס, א גאנצע ליסט פון 16 קנסות וואס מ'לייגט ארויף צו דיך. אבער די מינוט וואס דו קומסט אן צו די מסקנא, יא ס'איז אמת, די מאן לעבט שוין נישט, איז געזונטהייט קענסט נאכאמאל חתונה האבן. אין אנדערע ווערטער, על פי עד אחד איז די פרוי יעצט געגאנגען זי האט חתונה געהאט. קומט די גמרא מיט א ענליכע שאלה, די גמרא פרעגט יעצט, וואס איז ווען די עד אחד זאגט פאר די פרוי, דיין מאן איז געשטארבן, און פאר דעם, דו דארפסט יעצט גיין מאכן יבום, ענק האבן נאכנישט געהאט קיין קינדער, סאו ס'איז נישט ווי די פריערדיגע פאל וואס מ'זאגט זי אה קענסט חתונה האבן, ניין, די עד אחד וויל זי מחייב זיין אז דורך אים, זי גייט יעצט מאכן יבום. און אויף דעם האט די גמרא געקלערט, קען ער דאס יא טון, קען ער דאס נישט טון? די גמרא האט צוגעקומען צו א מסקנא יא, לכאורה קען ער עס טון, די עד אחד קען מחייב זיין א פרוי צו גיין מאכן יבום. און יעצט גייט די גמרא ווייטער, זאגט די גמרא ואיכא דאמרי, ער זאגט ניין, נישט דאס איז געווען די שאלה, און ווי די גמרא זאגט, הא לא תיבעי לך, צו א פרוי אליינס קען ווערן מחיוב צו מוזן מאכן יבום דורך עד אחד, אוודאי דאס איז בכלל נישט קיין שאלה נישט. און לאמיר דאס קלאר מאכן. ס'איז זייער קלאר אז עד אחד קען קומען צו א פרוי זאגן, דיין מאן איז געשטארבן, ענק האבן געהאט קינדער, גיי חתונה האבן צו א פרעמדן. די זעלבע זאך, די עד אחד קען זאגן פאר די פרוי, ענק האבן נישט געהאט קיין קינדער, דו ביסט א פרוי וואס דארף האבן יבום. און דאס איז קלאר אוודאי ער האט דעם כח דאס צו טון. און פון ווי ווייס איך דאס? זאגט ער זייער פשוט, דאפילו איהי נמי מהימנא, ווייל איך וועל דיר אויפווייזן אז אפילו די פרוי אליינס, זי האט אויך דעם זעלבן כח, זי אליינס קען זאגן okay מיין מאן איז געשטארבן איך וויל יעצט חתונה האבן צו א פרעמדע מאן, אדער זי האט דעם כח צו זאגן ניין מיין מאן איז געשטארבן ס'האבן נישט געהאט קיין קינדער און פארדעם איך דארף מאכן יבום. איז מה דאך די פרוי וואס זי אליינס האט נגיעות אין די גאנצע זאך, זאג איך יא זי איז מהימן, איך קען אננעמען אירע ווערטער, איז ווען זי הערט ס'איז דאך א פרעמדע מאן, וואס ער זאגט זי, איך האב בכלל נישט קיין שייכות נישט צו דיך, ס'גייט מיר נישט אן צו דו האסט יא חתונה צו האסט נישט געמאכט יבום, איך האב גארנישט קיין שייכות, איך דערצייל דיר נאר די מציאות, דיין מאן לעבט שוין נישט, איז אוודאי קען איך אננעמען זיין עדות. און ווי זעה איך אז א פרוי אליינס, זי האט דעם כח ווען זי זאל קומען צו זאגן, העי מיין מאן איז געשטארבן, אונז האבן געהאט קינדער, איך וויל יעצט חתונה האבן צו א פרעמדע, אז מען נעמט אן אירע ווערטער. אדער די זעלבע זאך ווען זי זאגט יא אונז האבן נישט געהאט קיין קינדער, איך בין יעצט א פרוי וואס דארף האבן יבום, ווי ווייס איך אז איך נעם אן אירע ווערטער? דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה. די משנה, עס קומט אויף קו ד, די משנה זאגט אונז אזוי, האשה שאמרה מת בעלי, ווען א פרוי זאגט, מיין מאן איז געשטארבן, ברוך השם אונז האבן געהאט קינדער, איך וויל פשוט חתונה האבן, זאגט די משנה תנשא זי קען טאקע חתונה האבן. די זעלבע זאך איז ווען זי זאגט מת בעלי, מיין מאן איז געשטארבן אונז האבן אבער נישט געהאט קיין קינדער, תתייבם, על פי די עדות אחד וואס זי זאגט, יא מיין מאן איז געשטארבן אונז האבן ליידער קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער, איז זי יעצט א פרוי וואס דארף האבן יבום. און ממילא, מה דאך וואס זי אליינס קען זיך מחייב זיין, איז אפילו אוודאי עד אחד קען זיך אויך גיין מחייב זיין די פרוי על פי דעם עד אחד, די פרוי דו דארפסט גיין מאכן יבום יעצט. כי תיבעי לך, די איכא דאמרי איז מסביר, ווען איז דא געווען די שאלה, למישרי יבמה לעלמא. ווען איך האב דא א פרוי, וואס פון אויבן אויף קוק איך זי אן, איך זאג פרוי, דיין מאן לעבט שוין נישט, ווייסט דו ביסט א פרוי וואס דארף האבן יבום. און אויף איינמאל קומט מיר יעצט עד אחד, און די עד אחד איז מיר מגלה זאגט ניין, ס'איז נישט דא דא קיין יבום, די פרוי דארף נישט מאכן יבום, פארוואס? אדער ווי רש"י זאגט, ווייל ער זאגט, איך ווייס טאקע דו ביסט געווען א קאנדידאט פאר יבום, איך ווייס טאקע דו ביסט געפאלען צום שוואגער, נאר גראדע נעכטן דיין שוואגער געשטארבן, so האסט נישט מיט וועם צו מאכן יבום, איז אויב אזוי געזונטהייט גיי חתונה האבן לשוק. אדער די עד אחד זאגט פאר די פרוי, יא יא ס'איז אמת טאקע דיין מאן איז געשטארבן און ענק האבן נישט געהאט קיין קינדער, so דו מיינסט דו דארפסט מאכן יבום? כ'בין דיר מגלה אז נישט. ווייל די סדר איז געווען אז דיין מאן איז געשטארבן און שפעטער איז דיין קינד געשטארבן, און פאר דעם קומט אויס בשעת מעשה, בשעת מיתה פונעם מאן, האבן ענק געהאט קינדער. דו האסט אפשר געמיינט די מעשה איז געווען פארקערט, אז ערשט איז די מאן, ערשט איז די קינד געשטארבן, און שפעטער די מאן, קומט דאך אויס די מאן איז געשטארבן אן א קינדער, און פארדעם דארפסטו מאכן יבום, בין איך דיר מגלה ניין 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 ניין, די מעשה איז געווען פארקערט, ערשט איז די מאן געשטארבן, שפעטער איז דאס קינד געשטארבן, פארדעם דו ביסט מותרת לשוק דו קענסט חתונה האבן צו אינדערויסן. און אויף דעם איז די מאן דאמר איז די איכא דאמרי דא מסביר, וואס איז דא יעצט די הלכה? קען די עד אחד פטר'ן די פרוי פון יבום און זאגן דו ביסט יעצט מותרת לשוק, אדער ניין ער האט נישט דעם כח? און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט מאי. די גמרא שמועסט עס אויס, טעמא דעד אחד משום דמילתא דעבידא לאיגלויי לא משקר, ס'קען זיין נארמאל נעם איך אן עדות אחד, דאס הייסט ס'איז דא אזא מציאות אז הגם ער איז נאר עד אחד, נאך אלץ נעם איך אן זיינע ווערטער, ווייל ער פארשטייט ווען ער קומט מיר זאגן עדות אויף א זאך וואס איז זייער לייכט צו מבאר זיין, זאג איך פאר אים, ביסטו משוגע? דו קומסט מיר זאגן עדות אויף א זאך וואס איך קען אליינס מבאר זיין? איז פארדעם פארשטייט יעדער עד אחד אז ער האט גאר שטארק אכטונג געבן. און ווי לאנג איך קום מיר זאגן א זאך וואס איך קען מגלה זיין, קען איך אננעמען זיינע ווערטער אפילו איך גיי עס נישט טאקע מבאר זיין, זאגט יא ריכטיג זאגט ער נישט, ווייל ער האט מורא צו זאגן אזא שקר. און פאר דעם ווען די עד אחד זאגט פאר די פרוי, דו ביסט מער נישט קיין קאנדידאט צו מאכן יבום, אדער ווייל די יבם איז געשטארבן, אדער זאלסטו וויסן, ווייל די קינד איז געשטארבן נאכן מאן. אין אנדערע ווערטער, איך זאג דיר דא א מציאות, איך בין דיר מגלה א פאקט, וואס באמת דו וואלסט געקענט אליינס מבאר זיין, און פאר דעם דאס זאג איך okay, דו זאגסט מיר א מציאות וואס איך קען אליינס מבאר זיין, האב איך גענוג סיבה צו זאגן okay ווייסטו וואס איך גלייב דיך. און אויב אזוי הכי נמי לא משקר. און פאר דעם קען איך דיר זאגן אז א יעדע עד אחד איז בכח צו גיין פטר'ן א פרוי פון מאכן יבום. או דילמא אפשר ניין, טעמא דעד אחד, ווען נעם איך אן עד אחד, משום דאיהי דייקא מינסבא. ווי למשל עד אחד קען זאגן פאר א פרוי, דיין מאן איז געשטארבן דו קענסט יעצט גיין חתונה האבן צו א צווייטן. דיין מאן איז געשטארבן דו דארפסט יעצט האבן יבום. דווקא אין יענע פעלער קען איך זאגן פאר דעם עד אחד, אה, אין דעם פאל גלייב איך דיר. פארוואס? ווייל זי האט אכטונג געבן, איך פארלאז זיך נישט אויף דיך עד אחד, איך פארלאז זיך אז די פרוי גייט מאכן די עקסטערע research פאר זי גייט גייט צוגיין צום טיש און מאכן יבום, פאר זי גייט צוגיין צום טיש און גיין חתונה מיט א פרעמדן, ווייל זי ווייסט, אוי, אויב איך וועל דא כאפן א טעות, אויב עס איז נישט אמת וואס די עד אחד זאגט, על איך ליידן פון אלע זייטן. און פאר דעם נעם איך אן, יא עד אחד איך קען נאך גלייבן אויף אזוי ווייט זי קען חתונה צו א פרעמדן, זי קען גיין מאכן יבום, אלעס אמת. אבער ווען דו עד אחד ווילסט קומען פטר'ן די פרוי און זאגן ניין, דו מוזט נישט מאכן קיין יבום, אויף דעם קען איך אפשר נישט אננעמען די ווערטער פונעם עד אחד. פארוואס? ווייל איך, anyways איך פארלאז זיך נישט אויפן עד אחד אליינס, איך פארלאז זיך אויפן עד אחד אז דורך דעם מאכט די פרוי איר proper research. אבער דא האב איך מורא והא לא דייקא מינסבא, דא האב איך אבער מורא ווען די עד אחד פטר'ט זי פון מאכן יבום, עט זי נישט זאגן אוי, איך קען זיך נישט פארלאזן אויף אים אליינס, איך מוז מאכן מיין research ריכטיג. פארוואס? ווייל ס'קען זיין אז דמילתא היא דסניא ליה, אז זי האט אזוי פיינט דעם יבם, און פארדעם אז א עד אחד קומט זאגן פאר די פרוי, אה דיין יבם לעבט שוין נישט, זאגט זי, אה, ער לעבט שוין נישט, איך דארף נישט מאכן יבום, אה, געוואלדיג, ווייסט וואס, איך בין מוציא, איך גיי, איך בין, איך בין פריי, לאז אפ דעם יבם, איך וויל אים נישט האבן. אדער ווען די עד אחד קומט זי מגלה זיין, אה, זאלסטו וויסן, דיין מאן איז געשטארבן פארן קינד, פאר דעם דארפסטו נישט האבן קיין יבם. עט זי זאגן, okay, יא, איך נעם אן דיינע ווערטער, ווייל איך האב באמת קיינמאל נישט געוואלט צוקומען, איך וואלט קיינמאל נישט געוואלט פאלן צום יבם בכלל. און פאר דעם איז דא א סיבה צו זאגן, אז אין אזא סארט פאל זאג איך פאר דעם עד אחד, איך קען זיך נישט פארלאזן אויף דיך. נישט אז איך האב זיך איינמאל יא פארלאזט אויף דיך, אבער די זיך פארלאזן plus מיט איר research, דא קען איך זיך נישט פארלאזן אויף איר research. און אז איך קען זיך נישט פארלאזן אויף איר research, זאג איך פאר דיין עד אחד, I'm sorry, אין דעם פאל קען איך דיר נישט גלייבן. און דאס איז די דערקלערונג פון די צוויי צדדים, קען די עד אחד פטר'ן די פרוי פון מאכן יבום, ווייל איך קען אננעמען זיינע ווערטער, ווייל איך פארלאז זיך טאקע אויף אים, אדער ניין איך קען נישט אננעמען זיינע ווערטער ווייל באמת פארלאז איך זיך אויף זי, און אין דעם פאל קען איך זיך נישט געהעריג פארלאזן אויף זי, און פאר דעם קען איך נישט אננעמען די עד אחד וואס ער פטר'ט די פרוי פון יבום. איז אמר לי רב ששת, זאגט רב ששת, תניתוה, באמת איז אונז האבן געלערנט דאס אין א משנה, און ער וויל נאכאמאל ברענגען א ראיה פון אונזערע משנה, ווייל די משנה ברענגט אזא סארט פאל, אמרו לה האט מען געזאגט פאר די פרוי מת בעליך, דיין מאן איז געשטארבן, ואחר כך מת בנך, און דערנאך איז דיין קינד געשטארבן. אין אנדערע ווערטער, פאר לעבן, גיי חתונה האבן מיט וועם דו ווילסט, דו דארפסט נישט האבן קיין יבום, דיין מאן איז געשטארבן מיט א קינד. ונישאת, און טאקע איז זי געגאנגען זי האט חתונה געהאט. ואחר כך אמרו לה, און שפעטער קומען אנדערע עדים און זאגט פאר די פרוי, חילוף היו הדברים, ס'איז געווען דא א קליינע טעות, די פרטים איז געווען אביסל אנדערשט. ערשט איז דאס קינד געשטארבן און שפעטער איז דער מאן געשטארבן. אין אנדערע ווערטער, ווען דו ביסט געגאנגען דו האסט געמאכט חתונה עפעס מיט א פרעמדע מאן ווייל דו האסט געמיינט דו דארפסט נישט האבן קיין יבום, האסטו דא געמאכט א גראבן טעות, דו דארפסט באמת יא האבן יבום, ווייל די קינד איז געשטארבן פארן מאן און פארדעם דו דארפסט האבן יבום. איז א הלכה תצא, מיטן פרעמדע מאן וואס זי איז געוואוינט מיט אים איז תצא, והוולד ראשון ואחרון ממזר, די ולד ראשון פאר זי געוואוסט די מציאות, וואס הייסט ווען זי געמיינט נאך אז זי מעג חתונה האבן מיט יענעם. די מציאות איז אז ניין, זי האט געדארפט האבן יבום, איז די וואוינונג וואס זיי האבן געוואוינט צוזאמען, די קינד וואס איז ארויסגעקומען איז א ממזר, רבי עקיבא, אזוי אויך ואחריו ממזר, יעצט ווען זי בלייבט מיט יענעם פרעמדע מאן, איין מינוט דו ביסט דאך א יבמה לשוק, ווי קענסטו וואוינען מיט אים? איז ווייטער דער אחרון איז אויך א ממזר. און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט היכי דמי, פארצייל מיר די מעשה, וואס איז דא געשען? זי האט באקומען א מודעה אז זי מעג חתונה האבן צו א פרעמדן. שפעטער קומען צוויי עדים זאגן ניין ניין ניין, ס'איז געווען א טעות דאס, און פאר דעם האסטו צוויי קינדער וואס זענען דא ממזרים. אבער לאמיר דא פארשטיין, וואס איז געווען די ערשטע מודעה וואס זי האט באקומען? ווי אזוי האט זי דאס באקומען? ווער האט זי דאס געזאגט? אילימא תרי ותרי, ווילסטו זאגן אז ס'איז געווען צוויי עדים האבן געזאגט פאר די פרוי, דיין מאן איז ערשט געשטארבן און שפעטער דיין קינד, גיי חתונה האבן צו וועם דו ווילסט. שפעטער קומען נאכאמאל צוויי עדים זאגן ניין ניין ניין, ס'איז פאלש, ערשט די קינד איז געשטארבן שפעטער די מאן געשטארבן, דו וואלסט געדארפט האבן יבום. און אויף דעם זאגט okay תצא, קינדער זענען ממזרים, פרעגט די גמרא וואס עפעס? תצא פארוואס? מאי חזית דסמכת אהני סמוך אהני, וואס פארלאזט דיך אויפן צווייטע גרופע עדים זאגן אוי, די מעשה איז געווען טאקע אז די קינד איז ערשט געשטארבן שפעטער די מאן, פארדעם דו האסט געמאכט דא אן איסור. וואס עפעס? סמוך אהני, פארלאז דיך אויף די ערשטע עדים וואס זיי האבן געזאגט פארקערט, ערשט איז די מאן געשטארבן שפעטער איז דאס קינד געשטארבן, דו דארפסט נישט האבן קיין יבום. נאך מער ווי דאס, ועוד, ממזר? דאס קינד וואס קומט דא אויס איז א ממזר? ספק ממזר הוא, דאס איז אפשר א ספק ממזר, אבער קענסט נישט געבן קיין טיטל ממזר. איך האב צוויי עדים וואס לפי זיי איז דאס טאקע א לאו, רבי עקיבא okay ס'איז א ממזר, איך האב צוויי עדים וואס זאגן ניין ס'איז אלעס פיין און וואויל ס'איז נישט דא קיין ממזר, so רוף נישט דאס קינד א ממזר, אפשר ספק ממזר נישט ממזר. און פאר דעם אויב די מעשה איז דא געווען צוויי מיט וואס איז דא געווען? איינס מיט צוויי? צוויי מיט צוויי? וואס איז די מעשה דא? וכי תימא וועסטו וועלן זאגן okay ווייסט וואס לאמיר צוריק לאמיר פרובירן צו אפשר פארענטפערן. לעולם רעדט זיך טאקע איז געווען צוויי עדים אקעגן צוויי עדים. וכי תימא לא דק און דו ווייסט פארוואס מען רופט אן אזא קינד ממזר? ס'איז דאך באמת נישט קיין ממזר ס'איז נאר א ספק ממזר. אה ווייסט לא דק די משנה האט נישט מדייק געווען קלאר געמיינט צו זאגן ממזר געמיינט צו זאגן ספק ממזר. אבער פרעג איך דיר דאס קען נישט זיין, ווייל והא מדקתני סיפא, דו קוקסט אריין דארט אין די דריטע פאל פון די סיפא, דאס הייסט די דריטע פאל פון די משנה דאס איז די סיפא, וואס די סיפא רעדט דארט פון א פרוי וואס זי האט חתונה געהאט ווען זי באקומען די מודעה אז די מאן לעבט שוין נישט, שפעטער קומען נייע עדים, עדים זאגן ניין, די מאן לעבט שוין טאקע נישט, אבער ער איז נאר געשטארבן, כ'ווייס א חודש נאכדעם וואס די האט שוין חתונה געהאט מיטן נייעם מאן. איז דער ראשון ממזר, די קינדער פונעם ערשטן, דאס הייסט פאר זיי באקומען די מודעה, פאר דער מאן איז טאקע געשטארבן, איז טאקע א ממזר, וואס זי איז דאך געווען א אשת איש, והאחרון אינו ממזר, אבער קינדער שפעטער, נאכדעם וואס טאקע דער מאן איז שוין געשטארבן, און יעצט בלייבט זי, okay, דאס איז אוודאי נישט קיין ממזרים. איז דער פאקט וואס די ברייתא זאגט, וואס די משנה זאגט מיר דא אין די סיפא, אז ס'איז נישט קיין ממזר, מיינט צו זאגן אז ווען איך האב געזאגט ס'איז יא א ממזר, מיינט עס א געהעריגע ממזר. און שמע מינה דדווקא קתני. און אויב אזוי לאמיר דא נאכאמאל פארשטיין. אז מען רעדט פון צוויי מיט צוויי און רופסט אן דאס קינד א עכטיגע ממזר, ספק ממזר דאס קען איך דערהערן. אבער דו מיינסט דאך נישט ספק ממזר, דו מיינסט א געהעריגע ממזר. ווי קען זיין ממזר ווען איך האב דא צוויי עדים זאגן אזוי און צוויי עדים זאגן אזוי? אלא לאו, אה, כדי דאס צו פארענטפערן מוז דאך זיין מען רעדט דא פון חד. איינער געקומען זאגן פאר דער פרוי, די סדר געגאנגען אזוי, די מאן איז ערשט געשטארבן שפעטער דאס קינד. דו ביסט נישט קיין פרוי וואס דארף האבן יבום איז זי געגאנגען חתונה האבן צו א פרעמדן. קומען יעצט צוויי עדים זאגן די צוויי עדים און זיי האבן די מכחיש וואס זאגסטו די מעשה איז געווען אזוי פארקערט די מעשה איז געווען זאג ניין ערשט איז דאס קינד געשטארבן שפעטער איז די מאן געשטארבן דו וואלסט געדארפט האבן יבום אבער וטעמא דאתו בי תרי אכחשוה דווקא וויבאלד די צוויי זאגן יעצט עפעס אקעגן דעם איינעם איז אוודאי די צוויי האבן א נאמנות אקעגן דעם איינעם רוף איך דאס קינד א ממזר. זאג איך פאר די פרוי תצא, ווייל דו האסט דא צוויי עדים וואס זאגן וואס די איינע האט געזאגט איז פאלש. אבער קען איך מדייק זיין, ס'איז דווקא ווייל איך האב טאקע געהאט צוויי וואס שטעלן זיך אקעגן דעם איינעם, זאג איך פאר די פרוי I'm sorry, תצא, ממזר. פארוואס ווייל די עד אחד איז געווארן אפגעפרעגט. אבער הא לאו הכי, ווען לאמיר זאגן ס'וואלט קיינמאל נישט אנגעקומען קיין צוויי עדים, לאמיר זאגן ס'וואלט נאר געבליבן ביי די עד אחד וואס זאגט פאר די פרוי, דיין מאן איז געשטארבן ערשט, שפעטער דיין קינד איז געשטארבן, גיי חתונה האבן לשוק, קענסט חתונה האבן מיט וועם דו ווילסט. איז אוודאי מהימן איז ער באגלייבט. אין אנדערע ווערטער, איך וואלט אפשר געמיינט זי דארף האבן יבום, ווייל איך באקום דא די מודעה אז די מאן איז געשטארבן, אבער ניין ער איז מיר מגלה די מאן און שפעטער דאס קינד, און ער זאגט okay, דו ביסט פריי צו חתונה האבן צו וועמען דו ווילסט, נעם איך אן זיינע ווערטער. נאר ווייל צוויי האבן מיר אפגעפרעגט, זאג איך okay, I'm sorry, די איינס, דו ביסט גארנישט ווערט, ווייל דו שטייסט איינס קעגן צוויי. וואלטן אבער קיינמאל נישט די צוויי געקומען, וואלט איך אנגענומען די ווערטער פונעם איינעם. נו, זעה איך דאך א קלארע ראיה אז דער איינער קען גיין פטר'ן א פרוי און זאגן, פרוי לעבן, דו ביסט מותרת לשוק קענסט חתונה מיט וועם דו ווילסט. איז דאס געווען אונזערע שאלה. האט דער עד אחד דעם כח? תירוץ איז לכאורה יא. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, ס'איז בכלל נישט קיין ראיה, לעולם תרי ותרי. לעולם אין די משנה רעדט מען פון א פאל, צוויי עדים זאגן, מאן איז געשטארבן שפעטער דאס קינד. צוויי עדים זאגן פארקערט די מעשה איז געווען, ערשט דאס קינד שפעטער די מאן. אוודאי וואלסט יא געדארפט האבן יבום. איי אויב אזוי וואלט איך געווען ספק ממזר, פארוואס תצא? תירוץ איז, כדרב אחא בר מניומי, אז וואס מען רעדט דא ביי עדי הזמה, הכא נמי בעדי הזמה, דא רעדט מען אין א פאל פון עדי הזמה, דא רעד איך פון די צוויי עדים וואס פרעגן אפ די אנדערע צוויי עדים, ומנא הייתם, ענק ערשטע כת עדים, מען קען ענק נישט גלייבן, ומנא הייתם. וואס ענק דערציילן דא אז די מאן איז געשטארבן שפעטער דאס קינד, ס'איז פאלש, ענק קען בכלל נישט זאגן אזא סארט עדות, ומנא הייתם. מיר ווייסן וואס די אמת'דיגע מעשה איז געווען, מיר ווייסן אז ערשט איז דאס קינד געשטארבן שפעטער די מאן געשטארבן, און פאר דעם אוודאי דארפסטו האבן יבום. ווען דו ביסט געגאנגען און ס'איז געווארן מיט א פרעמדן, האסטו עובר געווען. און פאר דעם תצא, און פאר דעם ווערט דאס קינד טאקע אנגערופן עכטיגע ממזר. און פאר דעם זאגט די גמרא צו גיין ברענגען א ראיה פון דארטן צו קען די עד אחד פטר'ן? אוודאי נישט, וואס וואס פאר ראיה ווילסטו ברענגען? פון די משנה? די משנה איז בכלל נישט געווען א מעשה פון עד אחד, ס'איז געווען א מעשה פון צוויי עדים קעגן צוויי עדים, און פארוואס גלייב איך די צווייטע מער ווי די ערשטע? ווייל די צווייטע האט מזים געווען די ערשטע. און פאר דעם זאגט די גמרא צו ברענגען א ראיה פון דא בכלל נישט קיין ראיה, שטייען מיר צוריק צו אונזער ארגינעלע שאלה, קען די עד אחד זאגן פאר די פרוי, דו ביסט א פרוי וואס איז מותרת לשוק? נישט חילוק וועלכע וועג ער מאכט עס, צו מאכט ער עס ווייל ער זאגט ווייל יבם איז געשטארבן, צו ווייל דערציילט ער די פרטים ווי אזוי די מאן איז געשטארבן, למעשה ער פטר'ט זי פון יבום, קען דאס עד אחד מאכן צו נישט. אמר ליה רב מרדכי לרב אשי, ואמרי לה רב אחא לרב אשי. אפשר איז דא א צווייטע מהלך, א צווייטע ראיה וואס איך קען דיר ברענגען, צו עד אחד קען יא פטר'ן א פרוי פון גיין מאכן יבום, ער קען זי מתיר זיין לשוק צו נישט. און ער זאגט לאמיר דיר גיין ברענגען א משנה. די משנה זאגט אזוי, תא שמע, אין האשה נאמנת לומר מת יבמי שאינתיה, א פרוי קען נישט קומען צו בית דין זאגן, דו ווייסט, איך בין טאקע א פרוי וואס דארף האבן יבום, איך וואלט געוואלט מאכן יבום, נאר גראדע מיין יבם איז געשטארבן, און איך האב נישט מיט וועם צו מאכן יבום יעצט, און אויב אזוי איך מעג חתונה האבן לשוק. איך קען נישט אננעמען אירע ווערטער. פארוואס? עמיר זען אין א מינוט. אזוי אויך ולא מתה אחותי, א פרוי וויל קומען צו בית דין זאגן, איך וויל זאגן עדות אז מיין שוועסטער איז נאר יעצט געשטארבן, שאכנס לביתה, און דאס איז מיך מתיר אז איך קען יעצט חתונה מיט מיין שוועסטער'ס מאן. ווי מיר ווייסן דאך ביי נארמאלע עריות, דאס עריות בלייבט אפילו נאכן טויט. די איינציגסטע מאל וואס ס'איז אנדערשט איז ביי א שוועסטער. א מאן קען חתונה האבן מיט צוויי שוועסטערס, ווילאנג די ערשטע שוועסטער איז געשטארבן, קען ער חתונה האבן מיט די נעקסטע שוועסטער. וויל זי יעצט קומען צו בית דין, און זי זאגט פאר בית דין, מיין שוועסטער איז נאר יעצט געשטארבן, איך וויל חתונה האבן מיט איר מאן. אויף דעם זאג איך פאר די פרוי, ניין, איך קען נישט אננעמען דיינע ווערטער, איך גלייב דיך נישט. יעצט לאמיר דא קורץ מגדיר זיין די חילוק צווישן די ערשטע פאל מיט די צווייטע פאל. ווען זי וויל מיר קומען זאגן, קוק אהער, איך בין א יבמה, איך בין געבינדן צום מענטש וואס איז יעצט געשטארבן, האב איך דא א פרוי וואס באמת איז אן עגונה. ווען איך נעם אן אירע ווערטער, מיינט דאס זי קען חתונה האבן לשוק, זי איז מסודר, זי קען חתונה האבן, זי קען ווייטער אנגיין מיט איר לעבן. ווען איך זאג זי ניין, I'm sorry, איך קען נישט אננעמען דיינע ווערטער, מיינט עס זי איז stuck, ווייל ס'קען דאך טאקע זיין אז די יבם איז געשטארבן. האב איך דא א שאלה פון עגונה. אינעם צווייטן פאל, דאס איז קלאר, זאג איך פאר די פרוי, דא איז נישט קיין שאלה פון עגונה. דו קומסט מיר פארציילן דיין שוועסטער איז געשטארבן, אויף וועמען זארגסטו דיך? דו אליינס קענסט חתונה האבן מיט וועם דו ווילסט. אה, איר מאן? ער האט טויזענטער פרויען וואס ער קען חתונה האבן, שוין נישט מיט דיך, אבער די גאנצע וועלט איז דא פאר אים. זאג איך פאר די פרוי I'm sorry, איך קען נישט אננעמען קיין עדות אשה. so דאס איז זייער קלאר. וואס מען דארף אבער יא פארשטיין איז די ערשטע פאל, וואס אין די ערשטע פאל זאגסטו מיר, די פרוי זאגט מיר, דער יבם איז געשטארבן, און זי האט זי האט עכטיגע שאלה פון עגונה יעצט, וואס גייט זי יעצט ווייטער טון מיט איר לעבן, זאג איך פאר די פרוי ניין איך קען נישט אננעמען דיינע ווערטער, און דאס דארף מען אביסל הערן פארוואס טאקע. אבער די מציאות איז די פאל איז, די פרוי זאגט פאר בית דין, מיין יבם איז יעצט געשטארבן, זאג איך פאר די פרוי I'm sorry איך קען דיר נישט גלייבן. און אויף דעם וויל די גמרא מדייק זיין, לכאורה וואס די משנה וויל מיר דא ארויסברענגען איז, אז היא נהי דלא מהימנא, זי אליינס, ווילאנג זי איז א פרוי און זי קומט מיר פארציילן דאס, זאג איך I'm sorry, איך קען נישט אננעמען אזא סארט עדות אשה. און פאר דעם אז דו זאגסט מיר אזא סארט זאך I'm sorry, איך קען דיר נישט גלייבן. אבער הא עד אחד מהימן, וואלט דא געקומען א עד אחד און ער וואלט מיר פארציילט די מעשה, ער וואלט מיר פארציילט, די פרוי זי איז א יבמה, אבער דער יבם לעבט שוין נישט, זי האט נישט מיט וועם צו מאכן יבום, לכאורה קען איך מדייק זיין פון די משנה, זי גלייב איך נישט, עד אחד גלייב איך יא. נו, אז איך גלייב עד אחד האסטו א ראיה צו אונזערע שאלה. איך גלייב די עד אחד וואס קומט מיר פארציילען, די יבם לעבט שוין נישט, די פרוי זי איז פריי צו חתונה מיט וועמען זי וויל. איך קען אים גלייבן. האסטו לכאורה א ראיה צו אונזערע שאלה. וויל ער זאגן, קוק פון די משנה האסטו א קלארע ראיה אז עד אחד קען פטר'ן א פרוי פון מאכן יבום, ער קען זי מתיר זיין לשוק. נאר אויף גלעם דעם קלערט די גמרא לטעמיך. איך הער. דו האסט, ווי ביסטו צוגעקומען צו די מסקנא? ווייל דו האסט איינגעטייטשט, די פרוי נישט, אבער עד אחד יא. און אויף דעם זאגט די גמרא אימא סיפא, ווייסט וואס, לאמיר אביסל ווייטער לערנען די משנה, לאמיר אנקוקן די סיפא, ווייל די סיפא זאגט מיר אזוי, אין האיש נאמן לומר מת אחי שאייבם את אשתו. א מאן קומט צו בית דין און ער זאגט, איך בין טאקע עד אחד, אבער מיין עדות איז אז מיין ברודער איז יעצט געשטארבן, און פארדעם איך וויל יעצט גיין מייבם זיין זיין פרוי. מיין ברודער ליידער האט קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער, איך בין די איינציגסטע דא וואס קען מאכן יבום, לאמיך יעצט לאמיר גיין מאכן יבום מיט די פרוי. זאג איך פאר דעם I'm sorry, דיר קען איך נישט גלייבן, ביסט עד אחד, איך האב נאך מער מורא פון דיך, קען זיין דיר געפעלט פשוט די פרוי, האסטו מחליט געווען צו מאכן דא עפעס א מעשה, דיין ברודער איז געשטארבן, און פאר דעם I'm sorry, דא איז נישט קיין שאלה פון עגונה נישט, דו ביסט מסודר, זי איז מסודר, פאר דעם אז זי האט א פראבלעם זאל זי אליינס קומען פרעגן, דו אליינס קענסט חתונה מיט וועם דו ווילסט, און פאר דעם זאג איך פאר דעם מאן, עד אחד I'm sorry איך קען נישט אננעמען דיינע ווערטער. אזוי אויכעט, ולא מתה אשתי. דען ווען דער מאן קומט זאגן א צווייטע סארט עדות, ער קומט מיר פארציילען, מיין אייגענע ווייב איז יעצט געשטארבן, און יש שאשא את אחותה, דורך דעם וויל איך יעצט גיין חתונה האבן מיט די שוועסטער פון מיין ווייב. יא, א מאן קען חתונה האבן מיט צוויי שוועסטערס. זאגט ער, מיין פרוי איז יעצט געשטארבן, okay, וויל איך יעצט נעמען איר שוועסטער. ווייטער זאג איך, ניין, I'm sorry, ס'איז עד אחד. וואס? מען רעדט פון עריות. דו קענסט נישט סתם אזוי גיין חתונה מיט די שוועסטער. איך קען נישט אננעמען דיינע ווערטער. קען איך ווייטער מדייק זיין. הני הוא דלא מהימן. די מאן אים גלייב איך נישט, הא עד אחד מהימן. אבער וואס הייסט? דו קומסט מיר יעצט זאגן אין אנדערע ווערטער, עד אחד, אים וואלט איך אבער יא באגלייבט. און אויף דעם קלערט די גמרא וואס? ס'איז שייך אזא מציאות? איך זאל יעצט גלייבן א עד אחד? דאס הייסט אין אנדערע ווערטער קומט מיר די עד אחד דא פארציילען דעם איד'ס פרוי איז געשטארבן און דורך דעם קען ער יעצט חתונה האבן מיט די שוועסטער? דו וואלסט אנגענומען אזעלכע ווערטער פון א עד אחד? בשלמא גבי אשה, איך קען דא דערהערן אין די רישא, איך קען איך נאך דערהערן אזא סארט מציאות, איך זאל גלייבן דעם עד אחד? פארוואס משום עגונה? אז די עד אחד קומט מיר פארציילן אז די יבם איז געשטארבן, דערפאר זי האט נישט מיט וועם צו מאכן יבום, דאס קען איך נאך דערהערן, וויבאלד ער איז טאקע עד אחד, און טאקע קומט מיר דא מתיר זיין א ערווה, אבער היות זי איז דאך עגונה זי איז אויסגעשפילט ווען נישט פאר דעם, קען איך טאקע דערהערן יא כ'על אננעמען זיינע ווערטער, און פאר דעם איקלע ביי רבנן. און לגבי איש, אבער ביי א מאן, מאי איכא למימר? וואס דער מאן ער איז מסודר, ער קען חתונה האבן טויזנט אנדערע פרויען, זי איז אליינס מסודר אויך, זי האט א פראבלעם זאל זי אליינס קומען פרעגן. און פאר דעם וואס? וואס איז די שאלה דא? איך זאל גלייבן א עד אחד בערווה? און זאגן יא, דיין פרוי איז געשטארבן, דו קענסט יעצט חתונה האבן מיט די שוועסטער? וואס עפעס? מאי איכא למימר? און פאר דעם זאגט די גמרא, ס'איז בכלל נישט שייך אזא סארט, קיינעם פאלט נישט איין אז איך גלייב א עד אחד. און פאר דעם אז דו וועסט מיר קומען מאכן דא דיוקים, אז ווען די משנה זאגט מיר, די פרוי גלייב איך נישט, אבער די עד אחד יא, מוזטו דאך אויך מדייק זיין די סיפא, די מאן גלייב איך נישט, אבער די עד אחד גלייב איך יא. און אזוי ווי דו פארשטייסט אין די סיפא קען איך נישט זאגן, איך גלייב דעם עד אחד צו זאגן, אה, ער קען חתונה האבן יעצט מיט די שוועסטער, וואס די שוועסטער איז מסודר, ער איז מסודר, נישט קיין שאלה פון עגונה נישט, אוודאי קען איך נישט גלייבן דעם עד אחד, ער ליגט זיכער נישט דעם דיוק דא אינעווייניג אין די משנה. און פון דעם אזוי ווי עס ליגט נישט אין אין די סיפא פון די משנה, ליגט עס אויך נישט אין די רישא פון די משנה. און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט ווען די פרוי זאגט מיר, מיין יבם איז געשטארבן, קען איך זי נישט גלייבן. פארוואס טאקע נישט? אה, דאס וועל איך יעצט ארויסברענגען. אבער ליגט אין דעם אז עד אחד וואלט איך יא געגלייבט? ניין דאס אוודאי נישט. און פאר דעם זאגט די גמרא אלא כי איצטריך, דו ווייסט וואס די משנה וויל מיר זאגן דארטן אז די פרוי זי קען איך נישט אננעמען, דאס איז פשוט ווייל יעדע עדות אשה קען איך נישט אננעמען. נאר פארוואס דארפסטו מיר דאס ברענגען, וואס ליגט די חידוש אין דעם? תירוץ איז אז אלא כי איצטריך לרבי עקיבא איצטריך, איך דארף עס האבן לפי רבי עקיבא. און ער זאגט אזוי, לאמיר קלאר מאכן דא די מעשה. די פרוי קומט מיר פארציילען, איך בין א פרוי וואס האט געדארפט מאכן יבום מיטן שוואגער, דער שוואגער איז יעצט געשטארבן, און אויף דעם זאג איך דיר, איך וואלט דא אפשר געהאט א הוה אמינא צו זאגן יא, ווייסטו וואס איך גלייב דיך, איך ווייס ביסט א פרוי אבער איך קען אננעמען דיין עדות, דו מעגסט עס חתונה האבן לשוק, פארוואס? ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט יעצט געהאט א צד צו זאגן. לפי רבי עקיבא, ווען זי זאל יעצט חתונה האבן לשוק, איז דאס א איסור לאו וואס דאס ברענגט ארויס ממזרים. און אויב אזוי, הואיל ואמר רבי עקיבא יש ממזר מחייבי לאווין, וואלט איך פארשטאנען די פרוי באטראכט די מעשה זייער ערנסט, און אימא חיישא אקלקולא ודייקא, און זי פארשטייט זייער גוט, ווען זי זאל יעצט חתונה האבן צו א פרעמדע מאן, ווייל די שוואגער טאקע נישט געשטארבן און זי האט עס אויפגעמאכט, זי ווייסט זי דערלייגט אזוי אסאך, ערשטנס, ממזרים קומען דא ארויס, צווייטנס, די אלע 16 שטראפן וואס מען האט דא גערעדט אין אנהייב פונעם פרק, באקומט די פרוי אויכעט, מילא איז זי גאר שטארק מדייק, מילא ווייסט זי טאקע וואס זי רעדט, וואלט אפשר געווען א צד צו זאגן יא כ'קען אננעמען די עדות פון די פרוי, און יא כ'גלייב זי, זי פארציילט מיר די יבם איז געשטארבן, זאג איך זי okay ווייסט וואס דו מעגסט חתונה האבן לשוק. קא משמע לן אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין, זי מעג נישט חתונה האבן לשוק, די פרוי, איך קען נישט אננעמען דיין עדות, דאס איז א מורא'דיגע חידוש, עדות אשה, עדות אשה קען איך נישט אננעמען אפילו אין אזא סארט פאל. און פאר דעם זאגט די גמרא ווייטער, צו קען איך דא מדייק זיין, אבער עד אחד קען איך יא גלייבן, דאס אוודאי נישט. און פאר דעם זעמיר צוריק צו אונזערע שאלה, עד אחד, וואס קען מיר דא פטר'ן פון א פרוי זאגן, זי דארף נישט האבן קיין יבום, די יבם איז שוין געשטארבן. זי דארף נישט האבן קיין יבום, ווייל די מאן איז געשטארבן ערשט און שפעטער דאס קינד. קען איך אננעמען זיין עדות, קען איך עס נישט אננעמען. איז רבא אמר, רבא וויל דאס פארענטפערן, רבא וויל זאגן, ווייסטו וואס, צו אונזער ארגינעלע שאלה וואס ביז אהער האסטו פרובירט צו ברענגען צוויי ראיות, האסטו אבער נישט געקענט ברענגען די ראיה, זאגט רבא, ווייסט וואס, עד אחד נאמן ביבמה, מקל וחומר. איך קען דיר ברענגען א פשוט'ע קל וחומר זאגן, יא, אוודאי די עד אחד איז בכח צו גיין זאגן פאר די פרוי, דו דארפסט נישט האבן קיין יבום. ווי ווייס איך פון א קל וחומר? פארוואס? ווייל לאיסור כרת התרתא, ווי מ'האט אויסגעשמועסט גאנץ אין אנהייב אין די הקדמה. די עד אחד איז אוודאי נאמן זאגן פאר די פרוי דיין מאן איז געשטארבן ענק האבן געהאט קינדער גיי חתונה האבן צו וועם דו ווילסט. אזוי אויך די מאן איז באגלייבט צו זאגן ענק האבן נישט געהאט קיין קינדער גייטס מאכן יבום. גיין חתונה האבן לשוק, גיין מאכן יבום איז חייבי כריתות, און איך נעם אן די ווערטער פונעם עד אחד. אויב אזוי התרת לאיסור לאו לכל שכן, ווען ער קען מיר נאר מתיר זיין אז די פרוי זי איז okay צו גיין חתונה האבן לשוק, זי דארף נישט האבן קיין יבום, וואס ביסטו עובר חייבי לאוין, אוודאי קען איך אננעמען זיינע ווערטער. מה דאך וואס דורך אים קען די פרוי חתונה האבן, סיי צו א פרעמדן אדער צום יבם, דאס איז חייבי כריתות, ווען זי זאל נאך זיין א אשת איש, אבער דאך איך נעם אן די ווערטער פונעם עד אחד, דיין מאן לעבט שוין נישט, דו ביסט okay. איז אוודאי ווען ער קומט מיר נאר זאגן, דער יבם לעבט שוין נישט, סך הכל וואס גייט דא געשען איז חייבי לאוין, אוודאי און אוודאי גיי איך צוהערן דעם עד אחד. און פאר דעם טענה'ט רבא, איך פארשטיי נישט די גרויסע שאלה, מטעם קל וחומר קען איך דיר אוודאי זאגן, עד אחד, דו האסט די נאמנות צו גיין פטר'ן די פרוי פון יבום, דורך דיך מעג זי יעצט חתונה האבן לשוק. אבער אמר ליה ההוא מרבנן לרבא, טענה'ט איינער פון די רבנן צו רבא, זאגט אים נע, ס'איז בכלל נישט קיין גוטע ראיה דאס, קל וחומר קלאפט נישט, ווייל היא עצמה תוכיח, ווייל דו זעסט ביי זי אליינס, ביי חייבי כריתות גלייב איך זי יא, און ווען ס'קומט צו חייבי לאוין גלייב איך זי נישט, דלאיסור כרת התרתה, און לאיסור לאו לא התרתה. ווען ס'קומט צו חייבי כריתות, ווי מ'האט אויסגעשמועסט גלייך אין אנהייב די הקדמה, זעט מען די משנה ברוך ביים סוף פון די מסכתא, זי אליינס קען זאגן יא מיין מאן איז געשטארבן איך מעג יעצט חתונה האבן צו א פרעמדן, מיין מאן איז געשטארבן איך דארף האבן יבום, אוודאי דאס קען זי זאגן, לאיסור לאו, אבער פאר איסור לאו לא התרתה, ווי מ'האט יעצט געזען, אז איך האב מורא ניין, די משנה זאגט דארטן אז דאס קען זי נישט טון, זי קען נישט זאגן די יבם איז געשטארבן, דאס קען זי נישט טון, פארוואס ווייל איך האב מורא אז זי האט פיינט דעם יבם פאר דעם זי מאכט אויף זאכן, און פאר דעם זאגט ער ואלא איהי מאי טעמא לא מהימנא, און פארוואס ביי זי איז זי נישט באגלייבט, פארוואס ווען זי קומט מיר זאגן די יבם איז געשטארבן, זאג איך פאר די פרוי I'm sorry איך קען נישט אננעמען דיינע ווערטער, ווייל כיוון דזימנין דסניא לה ווייל קען אמאל זיין זי האט זי האט פיינט דעם יבם, איז פאר דעם אפילו זי קומט מיר פארציילען איך זאג דיר נאר א חייבי לאוין מעשה, איך זאג דיר נאר די יבם איז געשטארבן, פאר דעם איך בין מותרת לשוק, זאג איך דיר פאר I'm sorry איך קען נישט אננעמען דיינע ווערטער ווייל איך האב מורא זאגסט ליגנטס, ווייל איך האב מורא דו האסט אזוי פיינט דעם יבם מאכסטו אויף אזא סארט מעשה, און פאר דעם לא דייקא ומינסבא, און פאר דעם, זי געבט נישט אכטונג, נאר וואס זי וויל פשוט חתונה האבן צו שוק, זאגט זי אזעלכע סארט זאכן. איז פאר דעם עד אחד נמי כיוון דזימנין דסניא ליה לא דייקא ומינסבא, אזוי אויך ביי עד אחד, איז זי זייער שנעל אנצונעמען די ווערטער פונעם עד אחד, ווייל ס'קען אמאל זיין זי האט פיינט דעם עד אחד, זי האט פיינט דעם יבם, אז זאגט זי עד אחד זאגט מיר אז יענער איז געשטארבן, פיין לאמיר גלייך אננעמען זיינע ווערטער, יא אוודאי איז ער גערעכט. אין אנדערע ווערטער, ווען ס'קומט צו חייבי כריתות, זי דארף יעצט חתונה האבן צו א פרעמדע מאן, זי דארף גיין מאכן יבום, ווייסט די פרוי זייער גוט, איך פארלאז זיך טאקע אויף אן עד אחד, און דו ווייסט פארוואס איך קען זיך פארלאזן אויפן עד אחד, און דו ווייסט פארוואס בית דין האט נישט מורא אז זי איז סתם זי פארלאזט זיך אויפן עד אחד, ווייל זי ווייסט די קאנסעקווענצן זענען אזוי גרויס, סיי דעם וואס תצא מזה ומזה, סיי דעם מיט די אלע 16 קנסות, זאגט זי עד אחד זאגט, עס איז מיר נישט גענוג, לאמיר גיין ריכטיג מברר זיין דעם ענין. מה שאין כן ווען די עד אחד קומט מיר פשוט זאגן, די פרוי זי דארף נישט האבן קיין יבום, נישט קיין חילוק וועלכע וועג ער עד אחד טוט עס, צו ער זאגט ווייל די יבם איז געשטארבן, צו ער זאגט ווייל די מאן איז ערשט געשטארבן שפעטער איז דאס קינד געשטארבן, דו דארפסט נישט האבן קיין יבום, קען אמאל זיין זי וועט שפרינגען אויף די ווערטער ווייל זי זאגט אוי כ'האב קיינמאל נישט געוואלט מאכן יבום מיט אים anyways, כ'האב אזוי פיינט דעם יבם, אוודאי גלייב איך דיך, און וויבאלד איך בין נישט הונדערט פראצענט guaranteed טאקע זי וועט מאכן אירע הונדערט פראצענטיגע research, אויב אזוי קען איך זאגן פאר דעם עד אחד I'm sorry, אין דעם פאל קען איך דיך נישט גלייבן, און פאר דעם טענה'ן זיי צו רבא, אזוי ווי דו זעסט ביי זי בין איך מחלק צווישן כרת און לאו, און איך זאג יא, טאקע כרת גלייב איך יא אבער ביי חייבי לאוין גלייב איך נישט, איז די זעלבע זאך ביי עדות אויכעט, און פאר דעם צו ברענגען ווייטער א ראיה פון דא צו עד אחד קען פטר'ן א פרוי צו נישט, פון דא דערווייל האב איך נישט געברענגט קיין ראיה. די גמרא גייט יעצט צוריק צו די משנה, די גמרא זאגט אונז זה מדרש דרש רבי אליעזר בן מתיא, דאס הייסט אין די משנה האט מען געהאט א פאל ווען מען זאגט פאר א פרוי דיין מאן איז געשטארבן, און זי זאגט okay fine ער איז געשטארבן, זי באקומט עס קידושין פון א צווייטן, זאגט מיר די משנה, שפעטער האט זיך ארויסגעשטעלט אז די מאן איז דא, עס קומען צוויי עדים און זאגן ניין די מאן לעבט נאך, היות זי האט נאר באקומען קידושין, זאגט די משנה אפילו ווען דער צווייטער האט געגעבן א גט, די גט איז גארנישט, און פאר דעם זי איז אפילו מותרת לכהונה. און ער ברענגט א ראיה פון א פסוק. און אמר רב יהודה אמר רב, זאגט רב יהודה אמר רב, הוה ליה לרבי אליעזר למדרש בי מרגניתא ודרש בי חספא. פון דעם פסוק האט ער ארויסגענומען עפעס א שטיקל חרס, אנשטאט צו ארויסנעמען א שטיינע, א שיינע איידלשטיין, א שיינע פערלשטיין פון דעם. אין אנדערע ווערטער האסט געטייטשט שוין דעם פסוק, דו האסט ארויסגעברענגט אז דאס הייסט נישט קיין גט, אבער דו האסט נאר אנגערירט עפעס א חרס, א שוואכע שטיקל, וואלסט געקענט ארויסברענגען אסאך א גרעסערע חידוש. די גמרא פרעגט מאי מרגניתא וואס וואלט געווען די גרעסערע חידוש וואס וואלט געקענט ארויסברענגען, זאגט די גמרא דתניא, אין פסוק שטייט ואשה גרושה מאישה, אפילו לא נתגרשה אלא מאישה פסולה לכהונה, והיינו ריח הגט דפוסל בכהונה. דאס הייסט דו ווילסט ארויסברענגען א ראיה פון דא ואשה גרושה מאישה, די מינוט זי האט באקומען עפעס א גט, אה, זי איז שוין פסולה לכהונה, האסטו מדייק געווען מאישה, אבער דאס דער מאן וואס האט זי נאר מקדש געווען, איז דאך קיינמאל נישט געווען איר מאן, so די גט האט נישט קיין אפעקט, זי קען ווייטער האבן צו א חתן צו א כהן. וויל ער זאגן ניין דו וואלסט געקענט ארויסברענגען אסאך א גרעסערע חידוש פון דעם פסוק. דער פסוק זאגט אונז אז א מאן גייט צו זיין פרוי און ער געט זי א גט, אבער ער זאגט פאר די פרוי איך געב דיר דא דיין גט, אבער די גט זאל נאר ארבעטן ווי רשי ברענגט ארויס די ווערטער, ואמר לה הרי את מגורשת ממני ואת מותרת לכל אדם, איך לייג אריין א תנאי אין דעם, אבער דו ווערסט נישט דורך דעם מותר פאר יעדעם אנדערע מאן. זאגט רשי, שלא נתגרשה זו לגמרי, זי איז נאכנישט קיין גרושה אינגאנצן, אלא מאישה, זי איז גע'גט פונעם מאן, אלא מאישה נפרדה, פונעם מאן איז זי separated. אין אנדערע ווערטער, ווי רשי איז מסביר, די מינוט זי גייט יעצט חתונה האבן לשוק, קען זי נישט, זי איז נאך אלץ געבינדן צו דעם מאן. וואס יא געשעט איז, אז די גט איז חל, אויף אזוי ווייט אז ווען דער מאן שטארבט, okay, יעצט איז זי שוין מער נישט געבינדן צו אים, יעצט קען זי חתונה האבן צו וועמען זי וויל. אין אנדערע ווערטער, זי האט א טיטל גרושה ווייל דאך עפעס א גט האט זי באקומען, וואס די גט האט זי קיינמאל נישט געהאלפן צו חתונה האבן צו יעדער אנדערעם אויפן וועלט. און דאס זאגט מיר די פסוק, אפילו אזא סארט פרוי, וואס באמת איר גט האט זי קיינמאל נישט באקומען ווייל די גט האט קיינמאל גארנישט אויפגעטון, זי האט קיינמאל נישט מיט דעם גט געקענט חתונה האבן צו וועמען זי וויל, ווייל זי איז אייביג געווען געבינדן ווייל דאס איז געווען די תנאי וואס די מאן האט אריינגעלייגט. נאך אלץ האט זי א טיטל פון גרושה און זי איז אסור יעצט צו חתונה האבן צו כהנים. און דאס וואלט געווען אסאך א גרעסערע חידוש וואס דו קענסט ארויסברענגען פון דעם פסוק. דו האסט עס אבער נישט ארויסגעברענגט. פאר דעם זאג איך דו האסט גענוצט א פסוק, האסטו ארויסגעברענגט א חידוש וואס האסט זי צוגעגליכן צו חרס. וואלסט געקענט ארויסברענגען אסאך א גרעסערע חידוש אז אזא סארט גט וואס באמת האט קיינמאל נישט ריכטיג געארבעט, זי האט קיינמאל נישט געמעגט חתונה האבן צו וועמען זי וויל, געט זי א טיטל דו ביסט א גרושה, און נאך זיין 120, I'm sorry דו מעגסט נישט חתונה האבן צו א כהן ווייל די טיטל גרושה, דאס האסטו געהאט אויף דיך, האט ער געהאט טענות אויף אים, א שאד האסט גענומען דעם פסוק, אויסגעברענגט דעם שוואכערן חידוש, ווען דו וואלטסט געקענט ארויסברענגען אויף דעם אסאך א שענערן גרעסערן חידוש.